ngaphola kwaThixo namhlanje kuthiwa masijonge phambili singanyini and Church ubuhle lapha unento ongayazi liyaphila ibandla ne-ACS out of fashion yaphuma isabatini ligama elishiyekileyo theka ndithi kwenye ibandla nathi kwenye ibandla begame ndithi uqolo tata inyulelwange inasika i-ACS bathi soyithatha mamela liyaphila elibandla liyaphefumla elibandla linolodwa elolisithi ndiseyipathfinder ndisephekela abantwana i-pathfinders xa sipha mhlawumbe eBethel lanintente engaka kuthiwa zii-girls zodwa phinde kwenye intente engaka kuthiwa zii-boys zodwa lihambe kuthetha umntu athi bethuna bomama abaphekayo njengoba sipheke ekuseni isidudumbisa phinde sihlambe msinyane sizawugalela irayisi galonelete sibheke ilunch yaqonda for i-500 oku kutya siqakwe uba masikuthini kuthiwa yisana eGinsberg because ababaninzi imbiza banegrosari engaka qha imbiza zona azivumi size kudala libandla laphelela ukuphelela ke yilani uba nibe no-my sister my friend group nibe ne-pathfinders nibe ne-boys nibe ne-junior pathfinders nibe nayo yonke balento ifunekayo ibhalanse kudala kwabanja liyaphila ibandla laphefumla uthi kukhona ndive kucula mntu abasoza siyodwa izulu lila ulive ba ilapzange nekhe meeting asabi nje oyena muntu ziswe egqogqajweni ndim apha bandikhuthazwa kusabasikolo abantwana bethu bazabuya bathiwa into izawuthi kwatshiwo ndikhuthaziwe apha and uba yehla into phaa uLazaro waphila pha wagula pha wasweleka pha wayinto othetha emacingweni pha uyathethwa lo waswelekile hayi ngaphandle waswelekile mama yathethwa into osweleka wathethwa pha uYesu wahletywa pha bayifriend pha kodwa sangabe kwemgcwabeni kodwa bavasa iveki kwakhulwa amaqosha yathetheka pha same place kufika nini eBethani eke yenzeka pha eBethani lanto uLazaro uYesu wafika pha walila pha eBethani waphinda wamvusela pha wavukelanda lomaqhubutya pha eBethani xa esithi omnye umama wasekuhlaleni wecawa mama uGebe yamthanda uYesu wakho thini ungathethanga ndiziqhayila la mntu abasikhasi kodwa uphoqwa ngabantwana bakho xa undixelela into enjalo ke mna ke uyazi uba ndiyaqoba ndirhawuzela iqatha xa ndirhawuzela iqatha sendimangcwele izalo nempendulo izawunempendulo moyeni jonga ndathi mama iBethani yam lena uLazaro wam ufe lapha jonga afe lapha uyazi lelana ndindawo yena kulapha uzambona umntana ongesakuhlapha eChorister ephatha intontoni ibhayibhile kabheke enkonzweni same place iBethani yam ndikhona ndingekho ngoba ndithanda ufumanisa xa sijonga imizekelo yoomama abaphambi kwethu abaye banabantwana balahlekileyo kwelibandla ndabona tyhini uyakwazi uYesu ukuyeka noba ulale endlini awugqiba aphendule ndithi ndikhona ndingekho iBethani yam yibange iBethani yakho yibange kule ndawo kuye kwanakala kuyo Thixo waphinda lumsela Yesu wethu ofelo sikhonza yena ngathi mama uthi ndiphoqwa ngabantwana ayifuzwa le yini yakela le ayifuzwa ndiphoqwa ngabantwana and umama uqhamela uye wayimodel yam usisi wami ke esikolweni ebemodel yam ndisakhula engekho awe uphinde wayimodel yami as a parent sithetheka izinto ngabantwana bakhe athi andizumiswa ngumntana ndithi yo phela nomama ndiyamthanda andizobana ntloni ngayeswami ngenxa yomntana ayifuzwa le nto nam akhange ibe into enzalwa nayo caba ndifuzile ndiye ethubeni ndayazi kukho into eyilento uvange bangiBethani yakho izawumfaka pha Yesu wafika pha
alile kwapha amthethe kwapha alile bemntana akazelile la jonga azoshile kwapha amvuse kwapha athulazile kwapha jonga bemile eqingweni ngayo yonke la njani yakho ba xa ndihamba indlela ebheke enkonzweni ndine-distance endihamba ndithi Nkosi uyawuhlapha umadladla lokokubana ngabe ndingekho ebheke enkonzweni leli gama ligama lesiduko likhulu liyoyikeka alifuneki nasekhotha madladla ndile khebe ukalithoyo kuba ligama lesiduko igama lekhaya alimelanga ubizwa kwindawo esikraka ngoba bayibonise lingumlambo emini laphazamiseka athi wapi kuyabazi isiduko sakhe kudlala kodwa kwabe kungxamisekile ufuna ungeniwe uba kodwa linokuthi uba hey funa uqonde isiduko kuba sesaba eyibona uThixo uzasinceda kwibhetani zethu wenze sendiyipiyo ipension then khona la ndawo yokubamba kubambe neighbor kodwa ngakumoshakala into le mamela ke the command was simple, do not look back. Was simple kakhulu kodwa iziphumo zokulook back zanza umuntu akabinalo nento uyityuwa xa emile yena yedwa emhlabeni uyobaba ityuwa ndiyamthanda ke unantsika ubantle ngofulela ixesha esixhosa ithi waba intsika yetyini isitolika kanye isingesi ephila osolo waba intsika yetyini because she looked back because her treasure was still in Sodom. Where your treasure is, there your heart will be. Where your treasure is, uThixo makasincede zonke asikelele ngazo singabe ngumgobo abantwana sibhekona singabe ngumgobo uThixo ufuna uthi unekhwele mangabe ngumgobo. She was preserved but not imameli sisekelo. She was not preserved but not in a good way. She became a pillar of salt, lifeless, stuck, a monument to hesitate. Ikiwa siyazi nento ezinhle. Ngapreserve nasezilalini siyazi xhola igusha ibekho ukuthi singasaboli faka ityuwa ekecingweni sasazi ityuwa. She was preserved not in a good way. Kule case ityuwa yaba yidele lo mama. Bantwana babi nama. Key question, what story will your life tell 10 years from now? Jesus gives the remedy. Whoever loses his life for my sake will save it. No divided heart survived it. Who do I stop looking back? Burn the bridges. Run to Christ. Run to Christ. Uqelise ndikhumlo tata ababili ekuthiwa yayi out of culture leyo baleka utata because iloko lezinde nezotata ne simaphe emaqathini but mafuneka ngivile iziqake pha ibizinhloni uzakela into ayenzayo out of athi rich ayeke imoto yakhe pha nanto khwela umthi anyusi kuyanyanzeleka anyusi lokho ngokumthi awuphela lebithi unyana olahleka utata wabaleka unayo rich naye akamelanga unyusi lokho ikhatsha yengavumi odwa kukho odd cases akukhomba hayi shoes or no shoes, praise the Lord. Yazimusa ngikulo banifuna ukuthi wamkhawulela umntana wakhe kanti isiza bethuna 5 minutes eshikile bengishilo mos apha naphayana health nugget encane how age 13 uthi umzali wamntana yeke ichepisi health nugget ke usikumile sisamile apha Tanam khayiyeke iBible gum yengiyochepisa ngoba yayithi iBible gum. Andithandi iBible gum noma kwaku addiction. Andithandi iBible gum kwafika ezinye iBible gum kwakuthiwa zintoni bomama. Ayusisa baziyazi. iBible gum esazigcukile singaphezu kwalethi iBible gum. Ndabizwa ngenye imini uhambele phaya ekhaya ndikhula ke nomfundisi nentanga yami. So uze apha ekhaya uzelele bayizele inenkonzo phakathi wabheka edana nami ndabizwa
kwathiwa nalibani lakho uzawunika njengoba ungafuneki ibhabhule gam. Kwakukho inkwenkwe, amakhwenkwe ayesolusa. Kukho ingcwele. Niyala abantu abadala bayalazi ba. Ootata babethi ngoba etywaleni baphathe izipiyesi zabo nentonga. Ngokusoloko kukhona ingcuka ekhoyo etya impahla. So kwafika phaa ethafeni ke ngoku amakhwenkwe anikwa umthetho uba xa niyibona ikhwaze nisekude sinathi singotata bekhalahlasi nale ukuze iyonqolotywa ingcuka. Inene khwaze kabantwana iyobulawa ingcuka kwakho this naughty boy. Imanithi ingcuka. Bezodela kudadlala. Ingcuka. Yadlala. Ngenye imini wathi ingcuka yayingcuka abanyana. Abantwana sile. Ndithi banqokolo ingcuka yaqwela. Siyechepisini sebubble gum ne. Uthi ke ngokumzali wami ibubble gum ukhatha umzimba wakho health nugget ne. Uthi kukutya okuzayo. Ziphuma incindi zakho ngoba umncinci mntana zithi ezosilu ziphume zibe ninzi kusekuzamati kuze kwayincindi. Wasting your nantsika incindi zakho. Phambi age 50 uzayibhala. Dlala ngencindi zakho. Inculuka enye imini akuresponda. Masiyeke ke. Yathi wakudala 50 years kumbi mntana. Balile last year yakwagqirha. Incindi zakho xa udlale ngazo uzawuthi diabetic. Okay. Asiphile. Ngoba udlala ngazo zihambe siphele. Amela ke kanti esibhedlela ke ndiyagula nje. Omile umlomo. Omile batha. Diabetic la. Wakuthi udiabetic. You uzawuthi sesibhedlela uthi terminal ill babathango. Akayo case yoba ngingamsela esindawo. Nafika phezulu kwakandazazi noma ndizothi awuchief okanye kodwa akangiyazi ba ndizothi lapho manje ngithethanga nathi angathi uJesu wena ukhona uxolo ngechepisi khetha ukuyitya ngathi jonga kwakubuhlungu ngasekuthiwe neswekile njengabanye abantu nje ngingamnalo ibali mnandi na health nugget amela into echepisi walile ndiphendle watyiwa yinyoka entanyeni ilizwe lenyoka ngathi xa ndithanga phayisi nake toilet ndawo inyoka hayi yandibamba nalaa nto ithi izawufuna esibhedlela. Izawufunwa kuba yinokani ukwenzela ufumane i-treatment. So ndandayibamba kanti ndiyibambe esiqwini eliphinda hamba. Phakathi kwesayensi nento okwenzayo nenyoka uqina imihlathi. Ndakudla nebubble gum ezingaka. Mama nditye ibubble gum. Ndithi yintoni into yebubble gum nam? Sikwazane. Yintoni into yebubble gum nam? Ndiyaliyeka phela uba ndiyogqibezelela ndiyazi. Kodwa ndithe ndandibiza yintoni? Yi-health nugget. Health nugget uba bantwana. Kodwa yaza ndithetha nto yazitshepisi kuyahantu abadala zijonge bayita ngapha kwiityhuko spout. Kunjani abantwana bacinga asabalala yethu nje ezi ndawo ziyazi leqhininzi kodwa but ke into eyenzayo engaziyo kabe siyayiva bethuna no attachment. Kacinge ke ngoku mhlangothi ke xa ndigqibezela lamandla wanikweyo enye into ni-apt kunisikelele ngemisebenzi ayinamsebenzi osikela ngemisebenzi ayisikela ngonikela yiyo le ludoka sikela nangonikela thixo umntwana isikelele ngapha ndidla ngothi xa le unoxuthwa
ulento yokuba ungakho obedient xa unokuthwa ndiyayibona ukuthwa umsebenzi uThixo ungaqhubeka naye sithi mkhulu ndiyayibona umsebenzi yazi uthwa impilo yabona impilo yabona impilo ndibukela umntana osenext door graduate ntoni ufunde into ekwi-demand kwemzantsi uyafuna but ufuneka amane ibekwe ecankweni igele athumelwane ababafika inafora ungena isathi ndingenisweni incwadi zingaphi ingqondo yonke ungakushota nje impilo ungaqhubeka umdumisa na ungaqhubeka umdumisa na ithethe nasepasage into yempilo uyibulele usafuye ngayo ngenye ixesha usemandleni right qha impilo yangapha yiyo ngoku ephazamisekileyo. Cares of life are God's with me to remove the impurities from your character. May God bless you.